Ib tsoom phooj ywg na, hnub no ces 27/7 yom, ib hnub lom zem ntawm peb lub zos, ntawm peb lub teem no na, tab sis sawv no ces tsheb los sib phoom no yom. Hais no rau cov hluas na, leej twg yog tub hluas no ces ceev faj cav tsheb los mam mam zog na yom, txhob li ya ceev na, nej tsis pom ob tug tes sawv tes zoo li cas lawm na. Ho ib lub tes yeej teem tag li no na tsoom. Ha, tuaj txog tes yeej zoo no. No na tsoom na, teem tag no na. Ib lub lub no na, ib lub lub tes no na, teem tag dua tag li no na. Tub hluas tsis hais leej twg na, kuv los tsis hais leej twg na, kuv yog tub hluas thiab mus tsheb ces yuav tsum mam mam. Ib pliag tsis ua li no ces txaus ntshai kawg tsoom phooj ywg na. Kuj tsis paub thiab, kuv mus tom tib tsheej no los ces kuv los txog no ces sib nraus, sib nraus ntawm no ces tsheb tawg tag li qhov nej pom no tsoom phooj ywg na. Ib txhia yog Ncuav ho ib txhia yog Hmoob no, lub tawg tag li no ces yog Hmoob na yom. Saib no na. No yog ob tug tes pw puag lug no na, paub tsis tau sawv tes zoo cas na tsoom phooj ywg na. Leej twg ho pom no los caij tsheb los ho npeeg teev, mus mam mus thiab yom, mus mam mus yeej txaij txog. Lub maiv tes yeej tawg tag no tsoom phooj ywg na. No tsoom phooj ywg na. Saib no ib pliag thiab ces tes cas na. Xeem yuav tsum mam mam, ib pliag ntshis zoo li no xwb na yom. Tsheb tes yeej tawg tag li qhov nej pom no na. No na, tseem yuav sib ntaus los yuav cas na. Sib ntaus xwb na, tsheb twb tawg tag los tseem sib ntaus xwb na. Paub tsis tau cov no li na yom. Tsheb twb tawg tag li no, tseem sib ntaus xwb no lauj, twb tsis paub tias tseem sib ntaus lawm cas na tsoom phooj ywg na. Peb cov tub hluas mas tseem tseem xwb li. Twg tub hluas mas mus xes mam mam ntsis na yom, tsis hais leej twg na. Kuv kuj tsis paub thiab yom, kuv los txog no tes yeej zoo no. Yuav los nag tsoom phooj ywg na. Ob tug tes pw nram no tes zoo cas na yom. Tes lawv tseem sib ntaus lawm cas na yom. Sai thì cứ nói mình tính tình cảm rồi. Rồi giải quyết bố mẹ ra rồi nói sau đi về thôi, không có gì đâu. Nyob tsoom phooj ywg na, tsis pliag kuv mam thaij nej saib na yom. Nyob tsoom phooj ywg na. Ub, hnub no mas xov xwm kub tiag tiag, saib tib teev tas los tseem sib ntaus thiab. Nyob tsoom phooj ywg na. Lub tsheb loj los mus na tsoom phooj ywg na. Ub, muaj ceem tas tsoom phooj ywg na. Tsoom phooj ywg na, sab tim tes ya los ti nkaus pem hav khaub puag sab nram qab ke no na. Ob lub tsheb no sib tsoo no tes teev tag npaum nyoos no xwb na tsoom phooj ywg na. Lub vees lov kiag na, lub S na. Tsoom phooj ywg na, ntawm peb hnub tes 27 tháng 7 na yom, lub hli xya na, hnub 27. Ces mus ua si los tes los sib nraus no na cov no. Xov xwm kub heev na hnub no na. Ob tug tes cia li pw, tes tuag kiag. Saib tawm tag li as, tsis zoo yuav li as. Tsis tawm mas. Ua tsoom phooj ywg, xov xwm kub tshaj plaws hnub no na. Los na, sib nraus rau no na. Tsheb tawm tag. Txoj kev tuaj puag tom tuaj na. Puag tom tuaj ces sib nraus kiag rau ntug kev lem lem na. Txaus rhiab tiag na. Ob tug tes lawv twb coj mus rau nram nyag Mỹ Biện lawm na, ces tshuaj na yom, tab sis cov Hmoob tes zoo nkaus nws kuj tsis raug sab na yom, ho cov ncuav tes nws los npuj na yom, nws los npuj tes twb raug cov ncuav sab ob tug liam. Tas li, kev no ces coob coob xwb lawm. Công an twb tsis tau tuaj thiab, tus công an tuaj mas. Muab tshua, laus nyab. Txaus ntshai tiag. Tej dawb xais os yom. Tej lawv tuaj lawv tseem muab dawb tig ntau luaj thiab. Cov công an tuaj tas na. Công an tuaj na. Koj kev no kev đường 1 triệu đi hàng hai hàng ba thì lawv tsis tau pom xe. Wb tseem ncaws npauv os, ntawm no na, Twb saib lawv sib nraus. Wb ncaws npauv nrad muab mav zog kov xe. Cov li ntaus ka, cov li ntaus thaum npawv. Cov li ntaus kiag nws yog paub muab nws poob kiag hauv zaj na. Cov li ruam. Xav tias tej pab liab qab tuaj ntaus txog cov thauj ntawm tas thiab. Hav kawg kuv cem ib lo tias yog kuv niag kaug cov tseem txav deb deb no tseem txav nav tas. Tsis tiag. Cem cov nyuam yuav ntau los kuv tias yog ib tug leej twg qaug cov kuv tus neeg no tsis tau haus cov los mus ntsuag thaum mais. Tsis tau qaug cov tseem txav deb deb na no ces txav tas los cav, cav txij hlo ntawd los tsis cav ib lo li. Yog nej cov ntawm koj los cav kuv ces mus ntsuag rau mam los cav. Peb niag ob niag phub thawj khiav lawm. Lawv xab deej lawv xais mas lawv khiav lawm. Kuv xim lub tsheb, lub tsheb piam tas no. Yog hais lub no na. Lub tsheb mas piam tas, lub tsheb piam tas tes kho puas tau caij li. Lub tsheb lub dawb pem phub thawj lub los. Cas khiav os. Phub lub lub tom no ne yog. Tab tsis raug Hmoob ya, tsis raug Hmoob ya sab ya. Lawv tos tas thiab tiag. Thaum xub kuv ho los txog ntua mas khav kawg. Yog kuv txhob lam yog los cheem mas yog kuv twb za ya ua ntej. Npog taug ceev kawg hos. Ces xav tias yuav cai rau, ces thiaj los cem lawv tias yog nej qaug cov mas txav deb deb na. Lawv thiaj txav tas ntawd. Cas rov qab muab lub dawb dawb txav rov qab pem ne. Lawv kuj muab tso ib yam thaum sib nraus no ne. Lawv kuj nroj li cas mas nyuam hooj pom cas nyuam hooj tso, nyuam hooj rov qab muab tso li ntawd ne. Yog tias sib nraus li no ne yom. Lub loj tes los tod los ho lub dawb tes los tom no los mus na. Ces los npuj li no na. Phub khiav tag na. Tod tes phub kaum tug. Yog kab niag plaub hau dub dub, zaum lub tsheb tom puag plaub daj. Heev kawg yog koj. Tag mas. Muab lub tsheb tig mus tig los tsis yog koj. Peb los sib ntsib li no xwb na yom, cov koob ntiv tuaj tom tag tes, tej lawv tham kuj tias peb sib ntsib no na, peb sib ntsib no na yom.